Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nasaba appanginrengeng nennia barakka. Nato pada engka maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, engkaki pada mamminasa sappari dua tellu dio rennunna Puang Allah Ta'ala, nassabari nato pada engka wedding lolongengngi asalamakeng. Aja nairekeng asipirenna onrongnge, aja nairekeng atakkorenna watakkalewe, nasaba iyate ipamale'na Puang Allah Ta'ala narekko engka yasetanni makkabarakkang. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massalawat ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae pura pallebbangngi dua tellu laleng ri lalenna atuo-tuongeng linota. Narekko meloki makkatenni massa ri asalamakengnge, meloki tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, meloki lolongengngi asajangengnge nennia asagenangengnge ri laleng kuburu. Nabitta pannessai ri lalenna atuo-tuongeng linona, nasaba pasa ri lalenna dua tellu paddessana. Mammagi-magi ilaksanangkanna, yarega engkana iparingati peringatan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nassabari naengka dua tellu ampe-ampe madecenna wedding itte naitettongeng nennia ipakengka nasaba asukkureng ri lalenna atuo-tuongeng linota. Ma'asyiral muslimin yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenni riolo engkaka janciki tentang masalah pekkuicarae didi wija-wija, nawedding ilolongeng wija-wija iya engkae sesuai agama, iyarega akkatana agamana. Iya parellu pallabangeng. Nekia de namagampang, Bapak Ibu sekalian, de namagampang. Bettuanna aga, iya ridi, aja gaga istilah makkeda terlambat, nasaba iya matona. Aja gaga istilah tapake makkoro. Nasaba narekko pendidikan agama, nennia agguruang ri lalenna agamata, de gaga batasanna. Iya ridi lakkaiye ko de nanulle manae baineta. Baine sikit emang. Iya ko tania aleta wija-wijatta, iya ko tania wija-wijatta appota, iya ko tania appota amoleta. Nasaba narekko itai keadaangnge makkokkoe, Bapak Ibu sekalian, de gaga wedding yewangngi perkembangangnge makkokkoe untuk bendungngi dua tellu ampe-ampe majae engkae maddibola ri wija-wijatta, sangadinna agamana Puang Allah Ta'ala. Na iya ko to mabbicara agama, na ampe melo yakkatenni massa, okko lebba Nabitta monro attukukenna ampe madeceng. Degaga leppa ri lalenna atuo-tuongeng linona Nabitta. 63 tahun, 63 taung umuru'na Nabitta, sitongenna de nasukku. 62 taung, 22 essona umuru'na Nabitta. Naiyakia karena sudah memasuki 63 tahun, tahun ke-63, jadi nalai rippa'na tau panritata makkeda 63 taung umuru. Jaji parellu tapahang okko ri lalenna atuo-tuongeng linona Nabitta, wettunna yakka mancaji nabi dan rasul, bahkan sebelumnya, makanja memang yampena. Makanja memang. Nasaba pura itu pallapangeng pada malam pertama makkada, polokki tau matoanna na makanja memang. Kemudian Nabitta de nalai pengaruh. Iya, kaya ku ita anak-anak makkokkoe, iya tona tu ampai peringati maulid e. Nasaba magai, massebbu tau mapparenta jaji sebelumna Nabitta ipancaji. Massebbu to tau mapparenta jaji ri wettu purana Nabitta mate. Naiyakia degaga papada Nabitta. Maja ampena masyarakat e, maja adatna tauwe, naiyakia de namali. Makkeda alena gurutta, acca mali-mali ko naiyakia aja mumali. Bettuangenna, accuri perkembanganna samangnge tapi aja naredda ko. Nasaba maega tau, majaji ampena tau makkeda maga pa iyanu jari, mangumuiya. Iya ko iya namelo iya katenni masse, iya tona tu ampai engka ada. Mega selleng poadai makkokkoe makkeda hallala e lagi marejjing lolongeng apalagi. Harangnge lagi marejjing lolongeng, apalagi hallala. Iya ko engka tau poadai makkokkoe tasuro massahada tena. Seharusnya napauwe hallala e lagi de ulle pertanggungjawabkan, apalagi ko haram. Iya tapakkali. Nasaba sininna agamae pertanggungjawabkan maneng termasuk bija-bija. Narimakkuannanaro. Nomoro sidi, tapakanjaki memang itu lima. Sijeng baca. Ya ko de tapalai sabaraki. Nomoro sidi, engka tu ri lalenna agamata yaseng malam Syafaq. Yasengnge malam Syafaq, malam pertama. Narekko botting baru tauwe, malam pertama. Tapahang ko makkedaka malam pertama. Iya ko makkedaka malam Syafaq, ko dijaji mabekko mo pada pak itu nasaba istilah agama. Iya ko malam pertama, makkedai tau panritata passyariae, paccingi laheremmu, nappa mutamai kamara'na makkunrai. Makkedai tau panritata pattasawwue, pacceccurengngi batimmu mapaccing, muattamai kamara'na makkunrai. Apaccingenna laherengnge, jenne, niatna jenne'e, talegga manengngi sininna weddingnge makkasolang ri aleta, nennia ri makkunraita. Okko toni namaderri nakenna guna-guna tassije tauwe narekko guna cellebinengnge. Narekko de najjenne natama ri kamara'na makkunrai. Nasaba engka tu yaseng pa ilmu hitam. Nasaba engka memang to paddisseng makkaleleang. Wedding jaji akorang napake. Wedding jaji akorang mo napake, naekia napalessei lokko makkaleleang. Makkeda jaji ka jaji. Iyatu akorangnge jaji nagoreng tau itu bisa difungsikan. Aja na to mabela, Pak. Ya kongka anakta mabiccu, padahal Pak akorang. Kongka anakta mabiccu, talengi piso. Aga tasurongi, tasuroi lao matampa serri. Tapi nalai iyaro pisoe nagererangi adi aja coba to. Artinya fungsinna iyaro gaga iyatu fungsinna akorangi untuk deceng. Naekia ko napake kelo ko majaji to. Tapi dena barakkaki Puang Allah Ta'ala. Bettuanna aga? Jadi, dengan izin Allah, tapi Allah tidak memberkahi. Iyanatu ampai tabedakangi antara pammasena Puang Allah Ta'ala sibawa izinnya. Maka datu teko engka tau mate bunuh diri, na Puang Allah Ta'ala matuji ro poli, memang Puang Allah Ta'ala. Naiyakia, naizinkangi Puang Allah Ta'ala, naiyakia de nabarakkaki. Naiya ko to melo tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, maccuko barakka. Iyanatu ampai ko engka tau mate bunuh diri, nausahakangi Puang Allah Ta'ala wala usahana. Naiyakia pura nagariskanni isa naraka tau. Bedakan izin dengan berkah. Ini masih. Iya ko tattamaini kamara'na aroaneta, idi makkunraie, aja memeng, tapi ini ko to mappakotti Bapak Ibu sekalian, engka cedde perlu korang, sigari ada, sibawa agama, magi wakkada sigari, ite gare, iya ko kawini tauwe, ipasitudangengi imangnge sibawa mempelai laki-laki, ipadde makkunrai ri batang kamara. Ko kawini tauwe. Iya ko pura kawing tauwe, nappai ipasitudangeng aroane makkunrai. Itu Islam agamana. Ada bukan. Iya ko selleng, iya ni ipasitudangeng makkunrai narekko kawingi, pura kawing ipassara ionrong tudang. Jadi tak balik itu. Tapi larangan iyaro. De'to gaga larangan. Engka to makkeni. Itu dibenarkan. Nasaba de nasesuai sibawa anjuranna agamata. Tapi iya ko naharangan tauwe, salah matoi. Nasaba magai larangan di dalam Al-Quran, "La taqrabuz zina." Janganlah engkau mendekati zina. Nakategorikan, ko situdangi makkunraie, mengkita tau egae itu adalah mendekati zina. Dena mungkin mubah. Napessu makaleleangngi narekko irissenni tauwe makkeda engka nalakkai. Narekko ipasipudangngi makkoro, makkeda de nagurutta Pak Quraish Shihab, de namarigaga ipasipudangngi dengan niat disampaikan kepada orang banyak bahwa iya tauwe engka napasangan. De namarigaga. Jadi narekko makaleleangngi mesti akkatata. Ini cocok. Kemudian, iyaronna ko patamai kabara'na makkunraita purai majjenne, paccingi labberengngi, paccingi batini, kega paccingenna batini. Aja tatama ri kamara'na makkunraita, narekko engka mopa lappa ri penedding. Iyana to kata patasoddo. Aga biasa lappa ri penedding, iya ko depa namacenning atitta aja tatamai kamara'na makkunraita. Iya ko istilahna di tasawuf, dia makkedani tu, de siga pappakedona. Tania pappakedo iya, ulukkomi aci. Iya ko makanja'ni okko aci, macinnoni, nappa tutama. Laksanakan sholat sunat, sholat usani dua rakaat, pura massempajang sunat dua rakaat, langsungni mampei limanna makkunraita nato majjama, aga ibaca. Ijama'i limanna makkunraie, naiyakia lima adiona aroanewe, na lima ataunna makkunraie. Tania lima ataunna aroanewe. Lima adiona aroanewe, nappa lima ataunna makkunraie, lima ataunna aroanewe, napasadangi yase'na sara'na makkunrainna. Napasiruntu indo limanna sibawa pajjello'na, napasadangi yase'na sara'na, nappa nabaca, "Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha, wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma jabaltaha." Iya paddeppo'na makkunraie narekko ciaki ko matojati. Okki pammulang. Kemudian yang kedua, narekko purai tabaca iyaro, talappessangngi limatta, nappa yala barakka e ri wenni pammulanna, to majjama sibawa makkunraie lima atautta na ipake, naekia itongko indo limanna nappa ibaca, "Barakallahu li kulli wahidin minha fi sahibihi." Nappa iwerru nappasae, nappasa bateng ipake iwerru ko sara. Namo maga caina bainewe, narekko nitai rupatta, matennang atinna namakki nyawana. Ya muti baca. Jadi mereka aku Pak Guru. Jadi kalau lo aku di memang. Kemudian yang ketiga, prosesna jolo sebelum tama tu bija-bija. Iya je ko parellu ya, Pak, mega je tu tau. Mammali-mali ni lakkai na makkabo-kabo ni makkunrai, majjama memang anak. Namo makkatu hetto galutta, Pak, namo liwa lonna pangempatta, namo liwa eganna waramparatta, maega bijatta, pitu anakta, tellu pakkunci, eppa parampo, itu na to sukku. Bettuanna liwa susah na kena ini. Parellu tapahang, narekko pura idongi, iya ko majjama iya aroane sibawa makkunrai, iya ronna nabaca aroane, aga nabaca makkunrai. Engka upagguruangngi wenni riolo, dua ibaca, tapi tapile kalasirinna, namo iyaniro tabaca, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni," tabawai aleta tama ri lakkaitta, nappa tagatta rewe macenning, nappa tamma, nappa tatta, tabaca, "Yuhibbukumullah." Pakkaluna ni paklawakang. Mega tau baca bawang de napakkalu. Pakkaluna ni lawakang. Wedding jaji napagguruang tau panritata makkeda iya tu ibaca, tapi lawanna ilalenna hakikat namaretti napagguruang tau. Iya ko kitta icukuki degaga narampe, iya depa tellu kita tau kue de metto talolongeng yang makkoi. Iyanatu ampai makkeda, niga ibacang, niga mabbaca, aga yakkeloreng, aga ipuelo, bukti di monro. Tau mabbaca. Pada mitu ko mabburai tauwe, Bapak Ibu sekalian, makkeda tau burai tauwe, aga napake, alena napake, de napaja. Iya ko engka tau mabbura na tauwe napake, narekko naburai siddi tau, na alena burai, de napaja. Yakin dan percaya, de napaja. Nasaba magi, tania tauwe mabbura Puang Allah Ta'ala. Iyatu ampai, magi dibaca salawat ri wettu millau doangetta, nasaba nabitta dipake, barakka'na nappa Puang Allah Ta'ala, pakengka iya tu siddi aga yakkadda. Iya ko mabbura ki mappannu. Bismillah syafi la syifa'u illa anta syafi. Takkatenni, ini mapeddi, nappa tabaca salawa, tapakengkai nabitta tapake nasaba iya ko nabitta purai isi agaga, pasti baca. Cuma di dalamna watakkalena tauwe engka onrong nakkatenni tauwe narekko engka onrong mapeddi. Iya ko ulunna tauwe mapeddi, aja na ujui yakkatenni narekko burai. Aga yakkatenni, iya lekke'na limatta takkatenni tapessa ilelebani. Tabacani paddoang. Makanya itu dalam agama dianjurkan, engka tu tuntunanna Nabitta. Engka tuntunanna Nabitta. Iya ko loko mita tau malasa, akkenna mudoangi, magi nakkoro, nasaba lani matti onrong. Tania dottoro Nabitta, tapi ahli dalam dunia kedokteran, magai, magguru okko Nabi Isa, pada saat Isra Mi'raj di langit ketiga, siruntu Nabi Isa. Naiya Nabi Isa, ahlinna dottoro e, depa gaga dottoro seluruh dunia mulle nabi. Iya Nabi Isa, tau tuo, tau mate napatu. Yoki di dottoro ka tau tuo napamate. Keahliannya Nabi Isa mampu menghidupkan orang meninggal karena izin Allah. Bahkan menumpangi ibu apa naparewa utuh dan itu bisa hidup. Ilmu anatomi tercanggih itu pada masa Nabi Isa alaihissalam. Dan ilmu perbintangan tercanggih dan ilmu hakikat tercanggih itu pada masa kaum Nabi Lut. Magi nahancurkan kampungna Nabi Lut, dihancurkan sibawa kaumna. Nasaba namo malaikat Jibril nacattona. Pakkasi dende'na ni kaumna Nabi Lut, nessa malaikat Jibril. Engkai malaikat Jibril makkutana, narubai bentukna mancaji tau, kallolo nakkutana makkeda, "Sigi lao punnana iya dende'e nappa nengka kualani?" Apa niga punnana? Puang Allah Ta'ala. Iya makkeda engka kualani. Makkeda malaikat Jibril, "Niga pe iya le tanggung jawab, nappa iya ko makkokkoe iya." Tapi iya ko wenni wi, engka ko ro bola e siwali. Nasaba iya ro punnana ko makkokkoe iya, nasaba iya mampi. Makkeda malaikat Jibril, "Deje-deje mi sana napa tu berarti makkau." Nasaba bisa kosa. Makkeda niga iya, nanti ko tanai ko malaikat Jibril iya. Naisseng. Iyanatu ampai hancurkan. Tellu malaika nautus Puang Allah Ta'ala. Malaikat pertama, malaikat Jibril, leppani podangi Nabi Ibrahim, wettunna pura mabbaine Sarah napubaine, najaji anakna, nasaba nappai dalam sejarah, yaitu siddi Nabi palaba ri lakkainna mabbaine dengan izin istrinya langsung. Nappai bainena Nabi Ibrahim. Tapi purana majjajiang anak, wah, menre pita diawana. Padekang iyaro baine kedua, de umelo sibola, de umelo sikampung. Jadi itu makkunrai biasa, mau tu napalaba, tapi iya tu mati monri, nacecceng. Tellu malaika nautus Puang Allah Ta'ala. Lao gilingi kampungna Nabi Lut, engka batu-batu nabawa pole naraka, engka memang na asanna tauwe, jaji ero batu-batue nabuang bawammi malaikae, natappa, natappa iyaro engkae asanna makkeda yanu, no, yanu, iyanaro wulu. Cappu, tapi wettunna malaikat Jibril melo hancurkan iyaro kampongnge, napanoi pannina, nakkillikeng ku yawana tasie, nappa napatama ku yawana tanae, natongkangi menre, nataro matanre, nappa nagiling nabbussongi, dua lampa bawang catatanna monro, iyatona napake tellettu bangko mattanro. Iyanatu ampai engka paddisseng napake te paddisseng makalele, kulukkuni dua lampae. Iya ko engka tau lolongeng sambungenna iya kittae, iyanatu tau macca massanro-sanro. Apa engka memang totu tau iya kemampuan untuk bisa mengobati. Nasaba magi, sininna sitongenna ri lalenna watakkalena tauwe, engka tu nonri lettu siji agana. Ajenna namalaka uranteng iya. Kemudian, yang ketiga, iya ko purai tadoangi baineta, makkunrai onna pasti, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Tapi parellu tapahang, engka tu biasa indo botting mappagguru sala. Makkeda iya ko ipakai, ipakarawa ko mupasi runtu indo imammu, uja indo kajeng. Bahkan engka makkeda pujja ipanci. Nappa mubaca, pappaggurugi, bacai, upujjako, upasipujjai nawa-nawammu, de mulle cokkongi lino lettu ahera. Makkunrai cilaka. Iyo eganna, Pak. Bunga-bunga tongengi nanre lakkainna, nasajiangengi nanre, napagguru sale, panre cai posi, nakkai maja nakita-kita. Konro. Kembang napanreni lakkainna, koi barisiang. Aja lalo. Maega tu. Kemudian, selesai iyaro, upasang. Sebelum melakukan hubungan suami istri, engka dua onrong naanjurkan Nabitta. Baik melaksanakan hubungan suami istri pada dua malam, malam Senin dan malam Kamis. Kemudian yang kedua, aja lalo talakukan hubungan suami istri narekko mabbarebba iyaro, nasaba magi, iya kungka anana, ya yutu kudena sukku. Itu kuncinya. Iyanatu ampai makkeda tu tau panritata, iya ko tau melo yakkibu yakkakkai, Pak. Bettuanna pakanjaki, nappa iya muji. Iya ko dena muji takkite aroani yarega makkunrai, dena melo jaji. Iya ko pada makanja iya mujunna, insya Allah. Tapi iya ko pura makanja anujetta na depa gaga. Dua laleng nataroangngi tau panritata nasaba hadde seppulo Nabitta. Nomoro siddi, baca la haula wala quwata illa billah wa huwal aliyyul azim 100 kali sebelum melaksanakan hubungan suami istri. Iya ko de mopa gaga na ko pura iyaro. Yang kedua, tasappai tau paling kasia-sia ko tu kampongnge, tabawangngi aga-aga tasidekkaiyangngi, nappa tapodang, illau doang na nengka wijakku. Iya dua. Dan itu terjadi pada masa Khulafaur Rasyidin dan juga terjadi pada masa Imam Syafi'i dan Imam Malik. Siaga eganna muridna mengillau, aga napodang, ternyata doang wale kusappa bali tau paling kasia-sia, mubawangi passidekka, illau doang ko nasaba tau kasia-sia paling macai ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, jadi itu ko meloki melakukan hubungan suami istri, habis ini lagi. Pak engka to tu aroani, makkeda doi na bismillah, Pak, naka wallupai ni mawang napasi, naka namuja wallupai tu. Namake bismillah minasyaitonirrajim. Konro. Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Iyatu bismillah, Pak, 28. To melo makkibua tau iya ribaca. Kemudian yang kedua, to melo maggere, bismillah, billahi, Allahu Akbar, nappa igere. Sininna rupanna aggerekengngi, iya maneng mi dibaca. Bismillahi, billahi, Allahu Akbar, aja lalo tapatterru Bismillahirrahmanirrahim. De nawedding ipake kasih sayangna Puang Allah Ta'ala mabbunu. De nawedding. Akikah sama, kurban sama, cuma niatnya beda. Kemudian yang ketiga, bismillah matoro. Bismillah syafi la syifa'u illa anta syafi. Ipake mabbura. Bismillah matoro. Kemudian yang keempat, bismillah mopa. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. 42 guna. Siddi padong. Bismillahilladzi bawa 42 guna. Iya ko tabacai ko mangaribi selesai salat maghrib. Tabacai, tapasibawai Fatihah akkaciceng. Qul huwallahu akkatellu. Qul a'udzu birabbil falaq akkadua. Qul a'udzu birabbin nas akkaciceng. Ayatul kursi akkaciceng. Nappa tabaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim akkatellu. Tabbarrungeng ko limatta, taccappujo ko aleta, nappa semma, nappa setta, najami nabitta de nakenna musibah nadapi tu. Iya ko pura massempajang subuh tabacai, najamini nabitta de nakenna musibah nadapi mangaribi. Manessa jamin asalamakeng. Kemudian pada hari Jumat, Salasaiki massempajang Juma, aja tassikkiri, iya jolo tabaca. Fatihah tujuh kali, Qul huwallahu ahad tujuh kali, Al-Mu'awwisatain, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas tujuh kali, kemudian Ayatul Kursi tujuh kali, Bismillahilladzi la yadurru sampai akhirnya tujuh kali, kemudian tiupkan, kemudian usapkan ke badan, satu minggu Allah sudah menjamin keselamatan. De nakenna musibah secara tiba-tiba. Iya ko melo poleki musibah tappa engka tanrana, iya tassebbuno ko watakkaleta, nanre matta okko pallawangenna sarae, kemudian bagi okko cakkotta, hati-hati ki ri laleng iya siminggu. Iyanatu ampai makkeda tau panritata, akkutana ko ri alemu narekko melo ko salama. Iya eganna tanra Bapak Ibu sekalian. Napakengka Puang Allah Ta'ala tanrai ri watakkaleta. Cuma mega mi de napahang, nasaba de nagguru alena. Aga nasuroangngi Puang Allah Ta'ala, "Wa fi anfusikum. Afala tubsirun." "Wa fi anfusikum, afala tubsirun." Magi muagguru alemu. Iya napasang Puang Allah Ta'ala. Tania tu iyaro alangnge nasuroi magguru aleta, nasaba magi, nigi-nigi misseng alena, iya misseng Puang. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Tania hadis, ada bahasa tauhid. Tapi sesuai anjuranna Al-Quran Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai, makkeda tu tau panritata, iya ko to melo jokka, akkutanaki ri aleta, iya ko engka masolang, aja tasalai bola. Iya mapia tapakene. Taro duta dulu. Iya tau riolota. Saya mempelajari ilmu tasawuf akhlaki kurang lebih 4 tahun saya dalami. Lebih ni arua pulona napaggurunna. Pasal. Moko watakkale. Siddi na 30 yalena. Tapi idi dena maligaga gappana walengngi, aja na lega. Apalagi na sitau tu ko melo ki lo lallung. Yang pertama, iya ko to melo salai bola, nasakko engka russa. Melo ki menre Juppandang, yarega engka kampong me talaui. Tapalenna limatta, tatiro, iya ko pettu iya limae aja tajokka. Iya ko tatiro, iya ko tapakada, iya ko salah, ko tapacani salawa, nappa tatiro, iya ko pettu iya aja tajokka. Iya tu napake gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Kemudian yang kedua, narekko meloki jokka, tatapi watakkaleta, iya ko mura takkatenni, aja tajokka. Bettuanna aga, iya ko dena magaresi olie, de nasalama. Aja nana iyaro pake kapang, nasaba iya ko pake kapang nasapa tauwe, macilaka mopi. Maka ga lalenna nawa itu masolang. Berarti iya ko pake kapang napandiri tauwe, berarti tania ko tau salama itu. Nasaba ipandiri mopa. Nappa di degaga jadi nasaba surga tapapang. Itu kan ko hadis dulu na makkeda ini tapapa iya tetap surga jadi. Itu makkeda di nasaba surga tapapang, ini ada jaminan. Aleta nasuro Puang Allah Ta'ala maggurui. 180 tipi okko watakkalewe tasappa, engka tu ko watakkalewe. Nangujiki tauwe engka, iyanatu ampai tau panritata, maderri turang nakkeda tarongi onrotta mutta. Di tiga pun. Iya nasappa tau panritata pattattokuna lomo tu syariat, jadi tugas lomo maknanya sinagita, hati-hati dengan hatinya orang beriman, nasaba mampu mengetahui sesuatu yang belum engkau dapat mengetahuinya. Tanra tu pole, engka maneng tu, Pak, tanra amateng engka maneng. 28 tanra amateng. Sini mau pulang, insya Allah wajib pema kilo malam ya. Apa ya kumeli bahas mana dia kan waktu setengah 10. Ya kumelo sini tanra amateng nomor siji makalena pengurus Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Ya polakkan ruhna uluna siji tau kaminang bela umuruna 40 esso. Iya ko leggani ruhna ule'na siddi tau kaminang bela 40 essona. Takapesa ule'ta tapasigalullu, iya ko dena magaresi leggani ruhna. Kaminang bela 40 essona umuru. Dena diwengi. Takapesa memang itu. Namo pura tabokari, namo pura sijio. Saya kurang lebih 2 tahun di Rumah Sakit Islam Faisal mengadakan bimbingan kerohanian dalam psikoterapi Islam. mendampingi orang dalam sakratul maut, kurang lebih 800 orang yang saya dampingi, ini mattompa gaga manggareci, udah tak kembali mati tau. Sininna tau makkapana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iya tamai pettu carana idi bijang-bijang. Nomor siji, mupasangi aja mapalebbi ero bismillah. Apa iya bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un, iyaro bawang ibahas, Pak, sijappa lebbi. Nasaba mage, liwe eganna manfaatna, siasi nato namu iya mati baca, siasi nakenna racun iya mati baca, kemudian siasi nakenna guna-guna iya mati baca. Bismillahilladzi la yadur. Yahudi, Pak. Iya tu napake to pandita. Dan alhamdulillah, dia sombong kali, Pak. Pura napagguru gurutta ku Sumatera. Wettunna pura magguru tasawuf. Napakennai te mungkin memang bettuanna barakka pole ri Puang Allah Ta'ala. Jadi masuk na daki aja laku. Natarita weracu, akkatelli rappa kaja na ada kuidongi. Iya mo, igessa, yang penting igessa wae ni doli tapi lengi baca. Allahulladzi la yadurru, de ni baca bismillahilladzi la yadurru. Iya ko bismillah, izinna Puang Allah Ta'ala ilmu. Iya ko Allahulladzi langsung pertolongan tanpa perantara. Bedanya doa. Iyarona wijatta upasengngi narekko mattampui makkunraitta nanapi 121 wenninna, malam ke-121, alai atorangngi di lakkainna tapatadangngi lese'na battanna makkunraitta, aja gaga care-care latigi tabacangngi dua surah, Quran surah Maryam sibawa surah Yusuf. Iyako makkunraiwi anakta, matanre siri na makkiada, iyako aroani makanjai pakkadanna na makanja ate. Iya mo dua surah tabacang. Tapi upasengngi aja gaga care-care latigi di battanna makkunraitta. Langsung tapatadangngi akorang. Kemudian, iyako jajini lapong anana, sebelum, iyako purani 120 wenninna, upasengngi di makkunraini, iyako meloki massempajang, tapasibetti atitta takkatenni iyaro watatta. Iya tunasa to pandita tapassempajang memang anakku dulu kamu jajangan. Kemudian, iyako jajiwi ananae, aja lalo namabela ambo'na. Aja namabela. Niga tu lakkai ko meni mana baine nappe liwa reppana. Malo lisu sama lo saliwa mappelo capu pelo takkini pule sakaraga najama. Iyako jaji lapong anana, azankan di telinga kanannya, kemudian qamatkan di telinga kiri. Tabangunni ri doccide ataunna, takamakenni ri doccide ajona narekko aroani, iyako makkunrai kamang kapawang. Iyako engka ustaz, engka kiai, engka imam, aja lalo kasuro, lamo pakkunci ambo'na, ambo'na to kasuro. Magai. Tania azan ibawa yang parelluang, tania kalimat-kalimat tauhid ibawa yang parelluang, tapi sadda pammulangi melo ittama ri doccillinna ananae, iyaro namaladde nabutuhkan lapong anana. Makkedasi Nabitta, bangunni anakmu, bettuangenna ambo'na isuro, magi natakangkan Nabitta, iyako sadda pammulanna mo ambo'na nangkalinga lapong anana kubunga jaji, nappa idica mette lapong ambo nakiedo anak. Mega tau matoa de niaccuri adanna ku wija-wijanna nasaba tania sadda pammulanna naparengkalinga wijanna suna bunga jaji. Kopi kuncina. Biasa kapang ku Juppandang wettu ku makkuliah mopa. Engka kebetulan Mangkasa, jaji anakna, kalau lari-lari lo kamara'na bajue. Sijak di Pak Ustaz jaji anak, alhamdulillah. Makkeda de, lo kita bangga kayak ini. Idi nasuro Nabitta, nasaba idi tau matoanna. Nasaba idi barakka na tosi sapa makkeda. Lebbi mabarakka iko idi, nasaba idi najallo Nabitta. Nasaba Nabi sika nasaba pada pon apa Ustaz, sakra sigi paling dulu je. Aku tahu nak depe mau apa lagi? Jadi, ini, lakkai ko makampu baine, kalau memang ni magguru-guru bayar rugi patapa. Tapi ada tona tu pun karon ini tempat bacana bang, baca pun kusuk kami itu mati lawan. Kemudian, Iya ko purai ibangun, aja lalo sebelumna, iya ko jaji anak-anak, aja lalo rasa dan nangkalinga, Pak. Nasaba biasa ku sanro na liwa rukan, atau suster liwa rukan, aja lalo. Tappodanni meni aja gaga mengi. Kecuali kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Tappa disambungi tadi, terrinna anak-anak e, sibawa banna ri lalenna tutung lino. Engka sadda takkatenniwi anak-anak. Sadda pammulanna anak-anak pattempi umuru. Iya ko mabbarisi riase saddanna anak-anak e, malampe sungai. Iya ko mabbarisi riawe, dina datu siminggu na mate. Iya ko mallapalani sadda pammulanna anak-anak e, lao tengngani na mate, gangka di kalolo. Aja no podangi kasappa ya. Mate lagi mate. Jadi na terribawang anak-anak. Bisa limanna. Ega yolo tabbukka, ko pitu monro. Magi ditentuka dalle'na lapong anak-anak, bisa limanna dua tu maksud. Agguruang itu. Ega limanna yolo tabbukka. Pura tentuka memang di Puang Allah Ta'ala. Iya ko 5 taunna, madeceng itu anakta tu matu. Okki tu makkatenni. Tandanna lecce iya tu. Mega tu tau de nagguri anak-anak jaji. Kemudian, parellu tapahang, iya ko purai ibang, aja lalo tabissaiwi anak-anak nappa tabang, tappa siangkangi darana tabang. Pa mega tu tau nadio jolo. Iya ko tadio anakta iya tu darah sijejengeng anak-anak mapakki. Tania darah kali kaya. Kemudian, iya ko purai, maega tau matokku makkunrai iya ko kodu ko anak, mega anak makkokko napoda tau matokna mega lo makkursus, mega lo massikola, padahal lo mappartai sibawa sibanna. Magai, nasaba nabbokori tau matokna. Iya ko siagi nabbokori wijatta, tasingkerrui ri jabungetta jejengeng. Bacangi salawa ketellu tawarrukeng di sininna. Allahumma salli ala Muhammad, tabawi alita tamu sibawa nabitta. Tawarrungi katellu ri decci taunna, nappa tabaca katellu ri decci dua, nappa tamma, nappa serta. Iya ko maraji anakta tajallokang nonro, de nariwang itu nangkare. Tatahang memang jongkana ajena ri wettu bunga tajengeng. Mega tau de najama. Kemudian, apa aja nonton ina, itu Pak Udin. Iya ko purai tadoang tabaca salawa, nappai tadio, purai dio lapong anana. Purai dio lapong anana, aja lalo taponroi anakta ri bolae, naliwa siddi wettu sempajang. Iya ko jaji anakta sebelum loro, sampai 11 na jaji, na loro tabawa lao masigi. Tania indo na isuro amona. Iya ko meloki anakta terri ko de nalo massempajang, terri ko de nalo mangaji, iya mo tagoreng. Aja tapaliwani siddi wettu sempajang. Makanya semua sahabat, iya ko purai nadio anakna tappa nabawang Nabitta. Magi nakoro, nataroi Nabitta ko sadena mimbarae magenna tau, nappa nadong. Aga paddoangenna? Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu, tasappa iko laleng Quran, baca tapi. Tappa tadang limatta ko arona nanae, nappa taita saranna tawarrungengi ko pura massempajang sunna dua rakaat. Ambo'na sapi. Mega pu tu tomatoa aja mupanoi tanae ampoku narekko de nagenna 40 essona. Ampang para tau lino. Tau lino memang itu makkampar wa ko sumabukan. Aja teppa nakiri siddi wettu sempajang. Iya ko na mangaribi najaji, mangaribi tabawa. Iya na marigaga. Tapanoi tana. Iya kokki rumah sakit, nangka masigi na musallana rumah sakit. Kokoro tabawa. Yolona mimbara tau risal, tapi tapalenna ni anak tenapa massempajang dua rakaat. Salat sunnah. Salasai iyaro, tapalewa, jaji jo tapasusi anakta. Tapalewai, talengi indona, bunga napasusi anakna pi monro passingkerrunna. Iya ko meloki ko malasai anakta, namo de nasalipungeng katoni lettu okki, okki anre pammulanna mabbarakka. Tenri monro, sebelum ipasusu lapong anana, talekka ipakeangi wedding lapiki arota, tapasunna iarota sibawa ananae, Tatajenni etta'na jantunna nana macca tu. Iya ko sitinroni etta'na jantunta makkakamangnge, ko de nakkakamangnge, apa gani kamasanna. Apa gani sinampa napatalappasa makkakamangnge. Kapang makkakamangnge tu etta'na jantungnge, tabacangi salawa tacijang, nappa tapisi wae susunna, tabacangi salawa narekko nalepa iya ana'ta. Aga ibaca? والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مم خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. Yako misi wae susunna ko timunna nanae, nalepa iya tu, yako maraja ana'ta nalao di kampung, nappai maja nyawana engka memang jatuh diri. Iyanatu ampai mega anak-anak menre jukkata massikola, disuruh punya gelar sarjana, tapi appo na kuliah. Nakalaccengi tau matonna, nasaba deni mattoga ga sisumpungenna batenna ri anre pammulanna yang ke masalah. Tapi wanjurkan iya tu natigau e nabitta, sebelumna pasusu lapong anana, nasampareng yang macenni. Iya ko degaga karoma, madu. Iya ko degaga madu, namo gula cellani. Katunyai, nappa tapasiruntu indo limata sibawa pajjello'ta. Magi napajjello'i sibawa indo limae? Iyatu indo limae, lari lokkoi acci alewe, iyatu pajjello'i lari lokkoi acci. Degaga sara'na limae lettu okko acci sibettu kecuali pajjello. Makanya hati-hati ki ko tajello isi desa. Nasaba iyatu pajjello isi lettu sibawa acci. Iyako makkadaki iko na tau ja, berarti iyako anakta tajello langsung tukko kita milodong, na degaga lawai paddoangenna tomatoa pole ri Puang Allah Ta'ala. Hati-hati. Iya, engka bali bolata tajello iko tau ja. Engka mana tajello. Siddi jana tauwe, tapalenang limatta tellu mangolokkui. Okki mabburu. Magi nengka tellu, nomoro siddi, tau jaki, nasaba issenni maja naleppakang mopi lima. Nasuro Nabitta subbui ja. Iyanatu appai makkaroba tauwe, Bapak Ibu sekalian. Magi nakkaroba, tikai darana agaga, misi lokko tu tana, bettuangenna aga. Pabbati sipa'mu nasaba sipa'na tana. Aga sipa'na tana? Iyatu kongka aga-aga liwe' jana, liwe' kabonna, tagattungi, tettai mabbau. Tapacuru ko wae, tettai mabbau. Tatuli mabbau mopa, tapi talemma iyo ko tana, pasti tadde bau. Tapi sipa'i nasaba rupa tau ipancaji pole ri tana, iyako talai sipa'na tana, idi na tau-tau salama. Na negapi iya kongka jana bali bolai salaseng. Aja lalo. Iyanatu ampai iyako majjello ite makkeda tau jako, tellu mangolokki ri tellu tiga. Majaki nasaba deni suku jai. Yang kedua majaki nasaba ipau jai atanna Puang Allah Ta'ala, nawedding jaji makanja iya ro akkaena ini. Di sisi Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, majaki nasaba irissenni majana deni lau doang pole ri Puang Allah Ta'ala. Oke, Mama. Magi nengka indo limae mangolo yawa, ingerang pada-pada to ripancaji pole ri tana, padahal ko mati isi pada pancaji bang. Itu pesan. Makanya, aja to kita kalau makkeda tau jako, wala mana. Pak, ya to tau beli makkeda lagi. Aja. Kemudian, iya ko purai upasani, okko dipasani padu. Iya ko purai tarongi, pasiruntui pajjello sibawa indo limae ribaca. Allah, aja na pabbasara. Pabbicara Indonesia bawang, pabbicara Ogi supaya mesti kita paham. Iko, iya ko nadapi wettunna wijakku mabbicara, tapakanjaki bicaranna turu pada tong bicara engkai masuk pole lillahi mantan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad. Iya na tabaca, aja tabaca dulu. Magi na ala Muhammad, nasaba Muhammad sama pernah. Iyana tu ampai makkeda patamai nuru Muhammad ri watakkalena anakmu ri anre pammulang. Iya tu maksud. Kemudian, selesai tadoni, iyako nadapi iya anakta 7 esso umuru'na, 7 hari, akikah dan resmikan dengan berikan nama yang baik. Maka apa ega tau nasaba modern, dibakkoni kan malah paling sila di sima paumani. Cari nama yang baik karena nama itu adalah doa. Tasappa. Mega tu Pak tau asenna anakna Nasappa yaseng-aseng moderengnge pada angkukan doa. Bahkan Rasulullah mengatakan, narekko engka tau jajiang anak aroane tellu, na depa gaga Nabi Muhammad salah satunya, maka iya tu anak salah satunya ko tu masura. Parellu si matika. Iya ko engka tau tellu anakna, na degaga Muhammad na ko tu, engka masura bijata kecil. Liwa jana pede. Ini hadis Rasulullah. Itu riwayat Ibnu Mas'ud. Kemudian, akikah anakmu pada hari ketujuh, engka tau pagenna iya dua, iya ko magani pagenna dua, iya ko jaji anak-anak masyari mangaji pagenna iya dua assona. Nasaba denji lani tersebut bagus itu mabbilasi. Iyaro perlu tapaham. Akikah anakmu pada hari ketujuh, iya ko degaga masagena 7 hari berikutnya, iya ko depa gaga masagena 7 hari berikutnya. Tellungngesso mi sunna'na akikah, pitungngesso, 14 esso, na 21 esso. Engka tau akikah anakna pada hari kesembilan, tetap sah, tapi tidak mengikuti sunnah Rasul. Namun siesso mi jajinna anakta tamelo akikah apa to, yang penting engka bembe'na. Aga ukuranna bembe'e? Al-juz'u. Biasanya al-juz'u 2 taung umuru'na, de nawedding ipake makkakeka bembe'na rekko de nagenna 2 taung umuru. Hati-hati. Biasanya 2 taung pa, de nakkeda Nabitta 2 taung kalipu, makkeda 2 taung. Sitaung lebbi siuleng, 2 taung matiasang. Sitaung lebbi siesso, 2 taung matiasang. Iya ko tau matoatta makkedani bembe genne taung. Bicara ogi bembe genne, enanre taung. Iya ko mega kamu maraja nolli. Iya ko seddi namu mabiccu di lampang kita misalnya. Laki-laki afdal dua kambing, sah satu kambing. Perempuan hanya satu. Iya ko aroane afdalna dua bembe, tapi iya ko ciddini masakena ciddina. Iya ko makkunrai ciddi bembe. Parellu tapahami ya. Nasaba engka tu tau iya ko aroane harus dua. Iya ni ko engka masakena pagennai dua, tapi upasang iya ko melli bembe aja lalo tapasileang bembe tellu. Ko pagennai dua. Engka maraja siddi, engka madenni, nasolani sipa'na anakta de nulle dedeng. Ini hadis Rasulullah. 48 haddese'na akikae narampe Nabitta di dalamna kita hadis. Kambing betina, jantan, kedua-duanya boleh. Iya ko engka bembe betina natakko mattampu naibere narekko de nisseng juga anaknya ikut disembelih. Iya ko ibere indokna, maccotoni anakna dan itu halal untuk dimakan. Narekko de nisseng, tapi kapan diketahui pelakunya berdosa dan haram hukumnya dimakan jadi. Iya ko de sisseng umuru'na bembe'e, ambo'na tasuro lo melli bembe, natodongengngi pajjallona, dua pendapat. Syafi'i dan Hanafi, iparapa kokko to, gangka gere tengngana pajjalloe, Maliki harus rapa okko tona pajjallo. Lampena tanggunna bembe. Iya ko de sisseng umuru'na, ambo'na bawang, makanya ko letu kale kotoi. Itu tandanya. Kemudian, perlu kita paham, pokoknya aturan. Iya ko bembe, mawedding sileang rajanna, tausahakan kita pada-pada ko aroan. Nasaba Hasan dan Husain diakikah hanya khamsan, khamsan. Tacciddinna ni domba nagereseng Nabitta na aroan. Appona Nabitta na akikah siddi. Tapi mappaseng Nabitta, Abu Hurairah, iya ko engka masagena, iya ko engka anakmu aroan paggenna dua, iya ko siddi ni masagena siddi to. Itu sah, dia perlu tapaham. Kemudian, iya tu bembe e, Pak, nomor siddi. Aja tapolo-polo biccu i bukunna bembe e, aja to tarappa i bukunna mallibu. Nasaba magai, najami Nabitta ko de tarappa i bukunna bembe tapake makkakeka, de tapolo-polo biccu i, maka iya tu anana'e najami Nabitta de namarusak watakkalena nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. De napolo bukunna. Tidak ada dalam riwayat dan sejarah sahabat Rasulullah itu meninggal dengan patah tulang. Tidak. Yoko ini kita harus matessa. Silakan masiara, Pak. Iyara iya ko manu na siulenna 2 puleng umuruna na pui dua bawang inappa napanreang tau. Itu orang Arab. Iya ko bembe, pada dia pali tau manre ko bembe sidi. Kemudian, paha, de memang tona polos, napallotto, tapi di ko makarasi toga tau kunrunna. Nasaba magi iyaro adatta iyaro ko ditettai, tettai, tettai. Onro tona anakta, pegang. Kemudian yang kedua, napasang Nabitta masak dengan masakan yang manis, aja lalo tapapessi, supaya macenningi atinna tau mita ija. Jopi di dalam mapake. Onro tona anak setahun masih di sini, di sini aja jadi minum makan to. Kemudian yang ketiga, antar dan bawakan, makanya saya tidak sepakat kalau ada orang melaksanakan akikah, hanya kambing dibawa ke panti asuhan, saya kurang sepakat. Nasaba magi, pembagian untuk akikah, tetanggamu, keluargamu, fakir miskin, dan anak yatim. Tetangga tidak mendapatkan kalau masuk ke panti asuhan, keluarga dekat juga tidak mendapatkan. Sikanjak-kanjakna, tanasi nappa tabawang, karena Nabi mengatakan, masak dan bawakan, jangan bawakan dengan daging mentah. Nasaba magi, iya ko engka tau madderengngi akekana, dende akekana ananae, namawata, iya tu ananae, de namarejji tu bawangngi dalle narekko engka dalle, nallupai. Timurro kunci. Madecengi anakta nallupai tomatoanna, mega di makkokko. Kemudian, upasang, 10 menit, upasangi, iyaro sitongenna narekko akikah, tabawangngi tauwe aja tuli tello manre. Kemudian, kunci akikah aja lalo tattarima ongkoso narekko makkakikah. Megako tau, iya ko makkakikah nasuro tettoloi. Bukan haram hukumnya, tapi itu adalah hadis yang disampaikan Rasulullah sebenarnya parellu tapahang narekko meloki lolongeng kesempurnaan okki monro. Magi, iya ko engka anana ihakikai na to mattarima sedekah, okki tu sitongenna, iya tu ananae mappammulai biccu gangka engka anakna tuli mopa mungkusu. Begitu mono. Maka kita caranya, makanya Nabitta, iya ko jaji anakna sahabae, sebelum cukup 7 hari, nokko ni rutuni bawang aga-aga nasidakkai. Dan dia pakai untuk membeli sesuatu pada saat akikah. Yopi mahakikah kita ini bawang. Itu bedanya. Potongan kambing yang umurnya 2 tahun, 160 potongan, tidak lebih dan tidak kurang. Pura bilang, siratu mato enneng pulona letona watakkalena tau. Itu sama tulangnya di kambing dengan manusia. Iya ko engka tapolo engka to masolang ko nana. Itu masuk menurut. Kemudian, iya ko purai tapakkoro, upasang. Iya idi ko to makkakeka, iwa eganna gaga pakengka. Tausahakanni, iyaro passidekkae taddereng dengan keikhlasan, supaya masimpo dalle iyanakta. Tapi dalam pelaksanaan akikah engka lebih penting. Menggunting rambut. Meka tanai ibu tatappa mudu nana tapahakekai. Tatappa mu, tacappuri mu. Ipatama ko kalukke, kaluku lolo, pada muko sindra. Iya ko tatappai ulu'na anakta, jangan disisa walau hanya selembar. Aja lalo gaga tasisa ulu'. Namo mani silampa. Saya ingat 2010, 1996, ada tulisan yang menganggap bahwa hadis Rasulullah ini tidak sesuai dengan anjuran medis. Karena larangan mencukur habis rambutnya anak itu oleh medis. Tapi setelah 2007 kemarin, muncul penelitian dari Perancis bahwa rambut pertama bayi itu mengandung kurang lebih 2 juta virus. Bahkan sumber penyakit kanker puluh-puluh simulanna nana. Makanya Rasulullah mengatakan, "Cukur habis, jangan engkau sisa walau hanya selembar." Magi na pitungngesso pa nappa itappa, nasaba engka pallatikna daruruna nanae. Allah sudah men-setting sedemikian rupa, iya pa nalelle ko genna isi. Kapan naturungi pusa anakta, marica ule'na mattemma tama kotana, dan itu juga melumpuhkan saraf, sehingga jarang anak kita cemas. Tuli susu formula melo ipake padahal engka ule'na nanae pengaruhi. Bahkan antibodi akan hancur karena itu adalah takaful. Mega ko tau aja mutappa ule'na manennani itai. Cukur habis. Apalagi makkokkoe mega ala, bahwa dipake, engka pakkellu ceppi, engka pakkellu janggo. Dan itu sudah lembut. Kemudian iya ko pura itappa na meloki patama ko kaluku, de na marigaga, saya tidak melarang. Yang penting kita kena sunnah hukumnya. Karena itu adalah tafaul. Kedua, aga akkattana, mammagi-magi wijakku naposipai sipa'na kalukue, engka maneng nampena mappamulai anana lettu lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, makkiguna lao padanna ripancaji. Iya tu akkattana. Naipatama ko kalukue. Mana kaluku lolo? Tania kaluku rakko. Iya ku yalai kaluku lolo ipala maknana, iya ku wija-wija melo madeceng, palai mappamulai mabiccu, lettu matoa. Degaga aga-aga mitta istiara sangadinna nana. Iya manu'e naganna 30 nasalai indo'na, tapi iya nana 5 taung tuli maddenge mupi. Engkana appona ko mupi indo'na maleng. Hukum mundur. Anjuran agamana. Iya pai makkadaka, mabela ki lesse pole anjuranna agamata nasaba tuli nennungi alesserengnge mabela. Makkokkoe mamolu ki rewa ki. Mulai pemeng laleng puraina jallokeng nabitta. Ko meloki salama. Tapi upangkani sebelum ipatama ko kalukue tatimbang. Iya ko engka kemampuatta tatimbang ulu'na nanae, pattimbang ulaweng, tapake timbang ulaweng. Siaga garang tana'na ulu'na anakta, tajenni ulaweng pada-pada tana'na, nappa tassidekka. Appagunana, nomoro siddi, iya ko meloki anakta tuli masennang atinna tauwe mitai, tapakkiro. Kemudian yang kedua, narekko meloki anakta maraja sabbara, tapakkiro. Yang keempat, iya ko meloki anakta mabessa, tapasitimbang ulawengnge. Kemudian yang keempat, iya lebih penting. Tania rokko tajajiang, de nengka namariawa kedudukanna di tengah-tengah masyarakat. Bahkan makkeda Nabitta, ko de mulle mangkai nasaba ulaweng, salaka mulleni. Maksudna Nabitta, iya ko de mulle malleni ulaweng, salakai. Konro pentingna itimbang ulu'na nana. Kemudian larangan Rasulullah memberikan emas kepada anak ketika umurnya belum mencukupi 13 tahun. Aja tapabbulawengngi anak makkunrai narekko de nagenna 13 taung umuru. Ega ko nene najaji appona tappa lo malleni ulaweng lengkap. Anting-anting, potto rante, gelang kaki, kamana ciccing lengkap. Anana ipabbulaweng. Iya ko engka anana ipasimula ulawengnge, nappai kelas 2 SD, talengngi didi makkeda na dempeng. Begitu monro. Rasul mengatakan, siapa yang memberikan emas kepada anaknya, kemudian dia pakaikan emas itu mulai kecil, maka anak itu kurang kesyukurannya ketika dikasih oleh orang tuanya sesuatu. Iya de'ni kappala-kappala melo ioto, iya de'ni oto melo ilengngi. Maka tu nasaba idi mateppa mulai. Mega gallecce. Takatesa ele. Bettuanna kinri monro kesalahan, aja makkeda terlambat. Iya, bukannya ini wijatta. Jadi dia naruh ini, kode ini mana? Baik, ini tambah ini sedikit ya, Pak. Narekko engka izin. Engka kamane lo pada tepuji. Kemudian, parellu tapahang, narekko pura ipasitimbang makkoro, okkoni monro. Iya ko engka anakta, siaki narekko bettai, kadoni. Yang kedua, iya ko meloki anakta, magampang ko engka gani podangi napala. Iya ko matinroi anakta, aja tabissai ko pateddu. Aja to tarungkui tojanna ko moi tojang, aja to tagoraiwi, aja to tappagarese, tapi pole atauki, bere sellengi di sida taunna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tausahakanni bere selleng pammulangi aja nangkalingi di sida. Iya ko pura tabaca pammulangi bere sellengi, na de napesaki, nappa talakka kedua. Dena madigaga nangkalinga. Nasaba memang awalnya ruhnya yang diberi salam. Ketika orang tidur, ruhnya lepas. Maka salam yang pertama masuk ke labiria. Kemudian dia kupeseddingi anak, bere sellengi picicang. Tamai ruhna, itongkoi bere selleng, iya nakenna masuk ke panditata. Sini kerru bere selleng di jamu, ko melo marina parentah. Oke, mau lepas. Aga gunana, namo akkadua ni tabaca, ko tulle tuntukan mappammula anana, lettu 5 taung umuru'na. Ya ko tulle tuntukan akkadua ni tabaca, na de napala. Itu pada magampang lupa. Ini mari di Pak Guru. Mega aku di kita dua anak terpaksa di ini, Pak, terpaksa itu menjumpa ini ya, itu mesin. Iko caranya. Kemudian saya pesankan ibu hamil, iya ko nadapi 121 wenninna tamputa, ala sia korang tabaca, tapatemma korang 30 juz. Gangka melahirkan. Mega mu waktu. Tabaca ya, usahakan tamat satu kali. Aga gunana? Iya ko tulle patemmai, insya Allah iya tu ananae, dena namagampang, dena namareddi makkasala, magampang laba. Nasaba engka memang tama di otaknya iya sebelum dia sini. Kemudian nanti 10 nih, Pak, yang terakhir. Upasani. Engka aga-aga maderri nallupai tauwe dalam hal pendidikan anak. Iyatu anakta, tasingkerrui anakta, bettuanna aga? Yang penting kita juga mau itu nomor tiga. Yang ini dalam kita penuh, Kak. Masih ya. Upasani, kita cedde perlu tambayangi. Iya, sitongenna dilaksanakan yasengnge maulid makkuae. Ampe madecenna Nabitta melo yaccung. Na termasuk ampe madeceng narekko de to massikedani agama. Aja alam. Bettuanna aga, iya ko melo kita pabarakka tu aja taro narekko de nalengi tau. Namo 10 tala, narekko de nalengi tau, de tiga barakka. Iya ko engka tau kuda nengka tello laowi, tabacangi salawa tanre 40 essona maringa pappeneddinna. Masih pabura ya. Oki tu monro barakka anre. Makanya magi Nabitta ko engka tau malasa makkeda bawangngi anre. Magi Nabitta ko engka sahaba'na malasa nabawangngi anre. Nasaba kapang tabawang anre, oki tu pabburana. Magi nengka tauwe narekko massanggarai, nabawangngi lao bolae, loka madoko nalengngi nayanre, naikka liwa lullang, ya kiri massubua de bayar pada. Nasaba barakka, oki de narugi tau. Terima kasih. Ya kongka nabawangngi tauwe, assibuaki pada iya ronang pakanre, de baja pada. Nasaba lollo barakka ina derengnge tau. Pakurai. Makanya kongka tau malasa tu aja di meni tabawangngi nanti. Nasaba iya tu burai lasana. Oki monro barakka. Mega tau de napaham. Insya Allah engka waktu masuk bahas ya. Saya kira cukup sekian, mamagi-magi na barakka. Laoni mai kepada mengilau lao ri Puang Allah Ta'ala, mamagi-magi na rilengngi acara. Engka mancaji mabarakaki nania na were pamase maraja. Na kepadaan kalolongan asalamakeng ri wanua lino, anengenna asalamakeng ri wanua akhirat. Mati insya Allah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur. Betapa banyak nikmat yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, namun sejuta apa dan dosa yang kami kirimkan kepada-Mu, ya Allah. Ketika kami berharap secerca munajat di penghujung bagi yang mulia Ilahi, tiada kan ada harapan lagi bagi kita yang lemah ini, yang berdoa di tepian harapnya tanpa perkenan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur, luaskanlah hati kami menerima segala maaf dan pemaafan keluarga kami, ya Allah. Ringankanlah hati kami, ya Allah, dalam menerima agama-Mu, ya Allah. Kuatkanlah hati kami, ya Allah, dan berikanlah kesabaran dalam menuntut ilmu yang telah Engkau bagikan, ya Allah. اللهم اجعل نورا ونورا في قلبنا، ونورا من فوقنا، ونورا من تحتنا، ومن شمالنا نورا، وفي كل بابنا نورا، وفي كل جسدنا نورا. Ya Allah, kami tahu ilmu itu adalah cahaya. Hati kami adalah cahaya, ya Allah. Pertemukanlah ilmumu dengan hati kami, ya Allah, karena Engkau yang mempertemukan segala sesuatu, ya Allah. Jika Engkau mempertemukannya, ya Allah, maka kami sangat berterima kasih kepadamu atas berkah dan maghfirahmu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, jadikanlah pertemuan kami, ya Allah, sebagai pertemuan yang berkah dan mendapatkan manfaat yang besar, ya Allah. Ridho silakan, berikanlah keselamatan kepada kami semua, ya Allah, hingga kami mampu menjalankan semua ibadah yang telah Engkau perintahkan, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. آمين، آمين يا رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.